хилла эвлаяаш. Дела дукха везар, массо а хӀуманал, шайн да-нанал доьзал, массо а АллахӀ везар хилла-кх церан, эвлаяийн болх и хилла. ТӀаккха хӀара воккха а хуьлий, дуьнен чу доьзалхо волу-кх цуьнан, йоӀ дуьнен чу йолу, цуьнан жима а йолуш. ТӀаккха цу жимма хан-зама кхаьччу хенахь, окху Самнунана гӀенахь гӀан го-кх цунна. Къематде го цунна, къематдийнахь ша го цунна, нур го цунна, лаьтташ долу нах го цунна, окху хотту-кх малайкаша, муьлш бу олий. ХӀорш пайхамарш бу, хӀорш дона эвлаяаш бу, хӀорш дика нах бу. Дуьнен чохь ден-ненал, массо а хӀуманал АллахӀ дукха веза нах бу хӀорш олу-кх малайкаша. Малайкано кхуьнга. ТӀаккха ша царна юкъахь хиларна, Далла хастам бо-кх кхо. ХӀунда аьлча кхо иштта Ӏен ма Ӏийнера. ТӀаккха цхьана малайкано тӀе а деана элира боху: «Я Самнун, аравала кху юкъера. ГӀа дукха бу шуна». ХӀун боху? Ма ваккха ша ара боху кхо. Ша дуьнен тӀе яьккхина йолу хан-зама, и АллахӀ везар бен кхин хӀума доцуш, массо а хӀуманал чӀогӀа яьккхина вара ша. Ара ма ваккха ша аьлла, гӀенахь воьлху-кх иза. Иза малайкано олу-кх, вара хьо олу. Хьан доьзалхочунна кхо шо кхаьчча, хьан дог хьа а диллина, хьан даг чу хьоьсира тхо. Оцу хьан даг чу хьан доьзалхо везар совдаьлла карийра тхуна. Иштта волу стаг кху юкъахь хила йиш йолуш вац. Аравала аьлча, цу меттехь гӀенахь, тхан веза-сийлахь волу Дела, боху цо АллахӀе. Дуьнен чохь ша яьккхина йолу хан-зама хьо везар долуш, массо а хӀуманал ма яьккхинера ша. И шен дуьнен чу ваьлла доьзалхо хьо везар ша вухаветташ валахь, шен ойла дӀахьийзош валахь, хӀай веза-сийлахь волу Дела, гӀо дехьа суна, хӀай веза-сийлахь волу Дела, гӀо дехьа суна бохуш, гӀенахь и кхойкхуш волуш, хӀусамнана чу иккхира боху: «Самавалалахь, самавалалахь, вайшинна цхьаъ бен йолчу йоӀ тхов тӀе чу кхетта, ели вайшинна, самавалалахь», аьлла, цу меттехь чу еара боху кхунна хӀусамнана. Цундела эвлаяийн болх, тӀаккха Дела везар, Дела хьехавар, массо а хӀуманал чӀогӀа дуьйна церан болх и хилла. Эвлаяийн болх и бу. Тахана эвлаяаш аьлча, цхьацца болчара цхьа хӀума моьтту, церан болх бу Далла Ӏибадат дар, АллахӀан некъа тӀе къахьегар. Иштта хилла Делан эвлаяашна. Веза-сийлахь волчу Дала вай дуьнен чохь яккха йисина хан-зама, Дала и Дела везаш, Делан элча везаш, вай устаз везаш, Дала йохкийтийла вай иза. Веза-сийлахь волчу Дала цомгуш мел волчун Дала дарба дойла. Аьтту боьхначун аьтту хуьлийла. Бусурбанех цхьабарт хуьлийла. Веза-сийлахь волчу Дала иштта вай паргӀат вахьа а хуьйшуш, хӀунда аьлча тахана вайна еана йолу хӀара паргӀато, вай ваха ховша йиш йолуш, деладала йиш йолуш, шайтӀа даллалц, сахьт даллалц, шиъ даллалц, мохь тухуш, я АллахӀ, къинхетам бехьа бохуш, мукъам ала вай йиш йолуш, хӀара хан-заманах Дала хьега ма дойла-кх вай, веза-сийлахь волчу Дала. Амин.